ស្ដីទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះយើងចូលមកដល់វីដេអូថ្មីហើយនៅក្នុងវីដេអូនេះខ្ញុំនឹងបង្ហាញអ្នកទាំងអស់គ្នាតាក់ទងជាមួយនឹងការអេតនៅលីរិកនៅក្នុងម្យូស៊ិកខូវើរបស់យើងដូចដែលសេមផលដែលអ្នកទាំងអស់គ្នាបានឃើញអញ្ចឹងណា អូខេអញ្ចឹងយើងចូលទៅក្នុងវីដេអូរបស់យើងមេរៀនរបស់យើងតែម្ដងដែលខ្ញុំនឹងទៅបង្កើតនៅ composition ថ្មីមួយខ្ញុំវាដាក់ tone វា full HD ហើយ duration ខ្ញុំដាក់រយៈពេល 4 នាទីបងប្អូនណាបាទហើយខ្ញុំចាប់ផ្ដើមទៅ loading នៅរូបភាពក៏ដូចជា music track របស់យើងមកណាយកទាំងអស់ឲ្យមកខ្ញុំ import វាចូល បាទហើយខ្ញុំចាប់ផ្ដើមទាញរូបភាពរបស់យើងចូលអានេះខ្ញុំប្រើរូបភាពដែលខ្ញុំបានឌីហ្សាញហើយនៅក្នុង Adobe Photoshop ណាខ្ញុំអាចដាក់ half quality របស់វាអូខេណាហើយបន្តមកខ្ញុំនឹងទៅទាញនៅ music track របស់យើងចូលខ្ញុំអាចចុច space ដើម្បី preview វាមើល អញ្ចឹងបន្តមកខ្ញុំទៅ create នៅ tag របស់យើងទៅសរសេរ tag របស់យើងដោយខ្ញុំចុចទៅលើ title របស់យើងខ្ញុំចាប់ផ្ដើមសរសេរណាហើយបើយើងចង់ដូរ font ដូរអីអ្នកទាំងអស់គ្នាអាច រកមើលផ្នែក character របស់យើងចុចទៅលើ character មកដើម្បីដូរ font ដូរ ពណ៌ ហ្នឹងបើអត់ឃើញទេអាចចូលមកក្នុង window បន្តមក tag ទៅលើ character បាទ អូខេអញ្ចឹងបន្តពីយើងប្រើ title មកយើងចុចហើយវានឹង create layer ថ្មីឲ្យយើងមួយនេះ layer ហ្នឹងណាប៉ុន្តែយើងអត់តមានអីដោយសារយើងអត់តសេះឥឡូវខ្ញុំសេះចូលរបស់យើងខ្ញុំដាក់ថា ខ្ញុំទីខ្ញុំមកលើអត់គ្នាដោយសារវានៅក្រោម background របស់យើងអញ្ចឹងយើងទៅសេះទៅមិនអត់ឃើញណា ខ្ញុំ double click ទៅលើវាម្សិលទៀត menu sick cover ខ្ញុំប្រិយប្រួរមើលតាមធម្មតាអញ្ចឹងមកដូចដែលយើងប្រើនៅក្នុង Photoshop ដែរ Illustrator អញ្ចឹងបាទអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ខាងក្រោមនេះគឺជា music ឬក៏បទចម្រៀងណាដែលយើងចង់ដាក់នៅ lyric របស់វាចូលអញ្ចឹងយើងអាច ចុច preview វាទៅស្ដាប់ហើយយ៉ាំយើងទៅសេះអក្សរបញ្ចូល ឧទាហរណ៍ថា 2:00 នេះពី 0 second រហូតដល់ 15 second នៅ music track របស់យើងហ្នឹងគេច្រៀងថាម៉េចណាអត្ថន័យបទចម្រៀងថាម៉េចយើងទៅសេះអក្សរហ្នឹងបញ្ចូលទៅអានេះជា cover របស់វាជា title របស់វាបាទអញ្ចឹងយើងអាច copy មកហើយ copy អានេះយកហ្នឹងខ្ញុំ control C control V ណាខ្ញុំអាច copy យកអញ្ចឹង អញ្ចឹងកន្លែងនេះបើយើងចង់ទៅសេះជាអក្សរខ្មែរអ្នកទាំងអស់គ្នាដូរដាក់ជាអក្សរខ្មែរទៅបាទហើយពណ៌របស់វានៅកន្លែងនេះនេះពណ៌របស់វាបើយើងចង់ដូរពណ៌យើងដូរពណ៌ហ្នឹងណាឧទាហរណ៍ថាយើងចង់បានពណ៌អីយើងដូរដាក់ពណ៌ហ្នឹងទៅបាទហើយខាងនេះគឺជា stroke របស់វាអញ្ចឹងក៏ដូចគ្នាដែរយើងអាចដូរពណ៌វាបានខ្ញុំឧទាហរណ៍ដាក់ពណ៌នេះហើយបន្តមកអានេះគឺជាទំហំ stroke របស់យើងណាចង់បាន stroke ហ្នឹងធំឬតូច ហើយអានេះវិញគឺជាទំហំ size របស់ font ណា size របស់វាទំហំរបស់អក្សរយើងនឹងចង់បានធំឬតូចហើយខាងនេះបើយើងចង់សេរីឧទាហរណ៍ថាយើងចង់ដាក់ stroke ឲ្យទៅនៅលើ fill ឬក៏ fill នៅលើ stroke ណាឧទាហរណ៍ខ្ញុំយក stroke over fill នេះអញ្ចឹង stroke របស់យើងវានឹងទៅបាំង fill កាលណាយើងដាក់ stroke size របស់វាកាន់តែធំវាមើល fill របស់វាឡើងឃើញណាផ្ទៃអក្សរមិនឃើញទេឃើញតែ stroke អញ្ចឹងកន្លែងនេះខ្ញុំយក fill over stroke បាទណាយកផ្ទៃឲ្យនៅលើទៅលើ zoom របស់វាណាបាទអូខេបាទឥឡូវខ្ញុំដូរវាបែបនេះវិញខ្ញុំដាក់វាពណ៌សវិញចុះហើយនេះខ្ញុំដាក់ពណ៌រាងកម្មៅតិច stroke របស់វាខ្ញុំឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំដាក់អញ្ចឹងហើយទំហំវាខ្ញុំដាក់តូចណាបាទអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាចង់កែវាគ្រាន់តែ double click លើហ្នឹងមកណាឧទាហរណ៍យើងចុចឡើង double click លើវាទៅវាអនុញ្ញាតឲ្យយើងកែណាយើងចង់ទៅសេះអីពី ទៅសេះនៅ lyric របស់យើងណា add lyric របស់យើងចូលមកឥឡូវខ្ញុំដាក់ថា add yo lyric here ណា add your lyric ចឹងចា
nhóm chia sample rồi nè bà nhóm bồm sẽ rồi tàu tìm nó chẳng giờ tâm hơn nè layer bây giờ nè layer add vào lyric cái nè dẫn clear thì môi nó cái chuyện thầm ấy vì vì sound second hold đó là prime second nè dẫn dương ai nè dương ai tiền nha tiền timeline của vía ai mà nơi thật thầm đọc prime second năng tất bà này chẳng bắt đầu biểu thì họ đang bắt đầu dương chất play nè preview nè hot đó này tì tì đọc vào mũi nè anh ấy đó đọc prime đó đó second thì đọc mũi đồng pa đồng bấy cứ lên khơi về nè rộm chỗ scroll mày tiền thông tin đọc ram nó má bà chắc là thì họ thà đo tí đọc ram đọc bê đọc bằng mỗi sao bởi dân lên khơi này bởi dân cho ai khơi là hô tao đo tí đồng bảy đồng bốn dân tiền về là hô tao đo xích khẩn nó nè anh nắng to dân coi review coi sắp đạp về sắp đạp music bởi dân nè bọt cho miệng bởi dân cái chuyện thăm mấy lyric bởi viết thật ad đo thường này chẳng bà hình chẳng má khi nhóm ai copy chẳng ưu tiêu hô thà nắng cái chia lyric tìm mùi nè hay thì họ thầm pì pì này tì tì sôn dịch khẩn năng máu là họ đọc ram dịch khẩn nhưng mà chơi lyric bẹp nắng và to máu chạp pì đọc ram ở chơi ngày tiến nhưng mà ad bị chỗ được nhưng chơi lớn nắng nhưng chơi control D nè control D double click lấy giờ giờ để mà đóng hay nhưng copy bây giờ này nhưng tiền về chẳng mà nè nhưng tiền về khởi chạp pì này tì tì đọc ram từ chẳng nhưng cho lên lấy giờ và nhưng môi năng máu nhưng tiền trong cào nè nhưng ai tiền chứ nhưng đã cồn lên khi sắm làm bay xuống mới nè lại ní chắc là ní lyric tim muối ní lyric tim pì bàn tay tít tang bảo viết nơi đại để xài dẫn đọc lịch khai video dẫn tít tang bảo viết nơi lơ tim muối lại thì ok chẳng thôi nhé chụp hình này máu lúc đó tít đọc rám đọc về bị chật chóp bị chân lyric tim pì ở giường nè đọc về chân lyric tim pì hay lyric tim muối ní bạt à bà dân ai ép cho nằm chứ thì họ thật nhưng đã xôn môi cho cháu sản phẩm mới anh ấy lyric tìm môi anh ấy lyric tìm phí nhé xôn phí bà hay ở thì họ tham ở đó ní đó đó sẽ cần nhưng nhóm chọn bàn với hộ đó xa sắp khiêm tiền về đó xa sầm dân màu nhé còn nè bà hay chạp phí xa sắp nó tới lyric bởi dưỡng chọn và hai bị bọt chụp rỉa ở thì họ thật ở tầng này bọt chụp rỉa nè kể từ xe thắm anh chẳng cái dương từ duplicate ở năng mũi tiền nó duplicate với môi nó nè thì pì nè duplicate với ấy tiền về vô tới đã lại nè ô thì họ thay vô mà đã lại nít rồi một hàng cái của bạn này nó là sai lên nè đó này chẳng đã nè và anh tới ở lấy không đọc bật lên với cài với là tha số số bảy chẳng là lyric số bảy nó ở việc hơn chụp bị thầm nè display với tầm pina tới nè pina chờ nè chẳng lyric tiếp đi chụp đang play chẳng hái chụp chóp đó thì bảy chân màu nè đó thì bây trên màu bàn tiếp bàn là tiếp với bạn mình ok chắc là slider từ lơ bọt chấm riêng rồi cô được cái này đó nhé này bây giờ ngay display là hốt cô add viên là hốt tin viên là hốt đo chọn chẳng tới chẳng tới viên display khơi là hốt rồi nhé bà nhưng mà anh đúng ok chẳng ở lyric nắng nhưng mà tiêu hoa đã bỏ bắn nắng hãy nhóm tâm mơ ở tiệm tông chùm mùi là add particle bao dưỡng chẳng add particle bao dưỡng nè nhưng mà add bật lưu để dưới thả lẽ này này khi một tí hồ này thế nhé khơi nhà thay lại màu pril pril hòm hòm nói nè ok anh chắc là nắng dương tiếng là nắng dương miên chiều video màu sạch chia particle sạch đó bên này đọc nơi trong create particle nắng chạm đo video đó chạm nhầm vào hàng anh chắc particle nắng thì là khi miên video particle màu sạch chẳng nó nè anh chắc bài cào nó viết bọc mày khi nhầm ai chạy bởi về thống ở phần compositor composition bao nhiêu rồi coi mũi tiếp nhắm chuột control á là số f anh đang có việc tìm ở phần composition bao nhiêu này và chẳng lẽ tao khnề cái lại nấy đây xa về miền bay cào hoặc mà chẳng riêng ai đầu mụt bảo vía nè mụt bảo vía lại không cào mẹ nè thì những lời lấy giờ timeline bao nhiêu lại nó về miền mụt mùi chẳng bên này tao khnề khơi giờ nào tết nè khnề ai switch lại không cào mẹ nè chơi switch bên trong móc bên đồng bài hàng bao nhiêu này chúng nhóm đầu bị một nó nhóm đã thả chia add rồi có overlay nhóm rồi có phép biến này đầu tiên dương em chạm máu à bỏ mai nó nâng bật nè hai bỏ mai chính vì chính ta cần lợp gì nhỉ bà ok nhóm tiền bằng chết hai dương mơ mà tiền để xa particle video bây giờ này à bật lửa để thay màu nó viêm miên bảo vệ tập pin tì chia này phần tai chạy sắp đáy video composition bây giờ trước đã là hỗ trợ đó buồn này tì chẳng bây giờ trong ban là hỗ trợ đó buồn này tí cái lại nếu dân ai
extra dương ai tiền về về anh bán rồi có mối tiết nhà đọc này ai copy chè đọc lịch hết viết tiền mà chè nè nằm bay copy về mối tiết nè còn là còn lại nữa animation viết cái chuẩn như lại nè vì mình layer pi á chẳng bây giờ chọn bàn chè ấy nè hoặc này ai chơi lưu viên chè má nè select layer video nó để dương chọn tiền về về nó right click vô biệt hả time hay rồi một time scratch dọc ở đằng máu hay dương mơ này tiền crown này nhiều duration chẳng duration chạy sẽ đang ở phía original bởi vì máu cứ pin này tiền chiếm tiền tí đọc sẽ cần ở lại trong trang bàn với đọc buồn tí không đồ vị phía đã buồn buồn này tí xôn xôn đấy hãy không chạy ok hả thế nhé chẳng viên là extra duration bởi vì ở dưới đó phần khoản tha duration chạy sẽ đánh Peter Bowl nói animation bởi vì hiện lượng đọc về dương extra chẳng viên nó tự hiện về anh tình để xa dương tiền tha một vía nó tiền gì về anh chẳng animation bởi vì hiện slow chẳng một tình và ok chẳng tệ tôi chẳng mỗi nâng ca add lyric add new particle video dương đầu mụt với bạn nâng hói nè tỏ khi chẳng add new Oyo Spectrum và toàn mũi để graphic đã viên lộ tam bọt trong riêng á này chẳng nè đó nè thở bạc cả nè layer thay mùi mũi máu solid layer mà cho tới layer new hay dọc việt hay solid mũi máu rồi có shortcut control y á ai sẽ sai về phần năng chất nhằm dọc phần năng đó cái lợi ở bài nhà dọc chấm nè bởi dương mà nhấn nhầm tiền mà lơ kia chứ và hai cái nhầm cho tới nông effect and preset nhầm thay nhầm sẽ bị thả Oyo nè nhầm còn là vậy Oyo chẳng nói dương rộng bởi này Spectrum Oyo Spectrum tiền việc mà tiền cho phải lẽ lơ image của dương mà tỷ lệ lơ layer này các bạn tỷ lệ lơ này các bạn và to pin chậm hái viên là phải hàng ở dương là effect control mùi effect control nó cứ cái này dương ai và toát nè và toát load nó load tam bọt chấm điểm bao dương nó nhé dương viên miền ao dương đồ nơi function mà chỉ muốn chấm từ bầu nói dương từ mơ cái này nhá Oyo layer dần Oyo layer ní chấm dương ưu tiên là chấm chọn ai graphic nó viên load từ tam bọt chấm điểm tam mp3 bao dương nó chấm cái này nó nhóm từ đồ đồ viết từ đó bọt chấm điểm dương nè bọt chấm điểm bao dương nè dot mp3 nè và chấm chọn lên năng máu hay khi nhầm ai ô viên vậy, ô viên mơ tí nhé anh ấy mượt khơi để xa bỏ ấy, bỏ với bỏ cả hôm để khi mượt bê cả đoạn bỏ cả hôm mượt khơi nhé nhầm đồ về đặt bỏ số anh ấy inside color, anh ấy outside color đặt bỏ số tầm tì dầm nó nhé chẳng khơi nhớ tầm khơi nhờ cả đặt bỏ dưỡng ô vô spectro mà dưỡng cư rụt điểm bản nắng hay dưỡng ai sẽ rẻ vía nhầm một tí hô thật nhầm dọc maximum size nhầm dọc cục nè dẫn cái này vô cái phút đầu tiên là cái loại MP3 rồi cái soundtrack bao nhiêu đại viên viên xâm lấn khang nứng chương này áp to tầng nó viên rút lang lời cái phút bao nhiêu đại và hay mà tiết ở khang cao này xịt này anh ấy tâm hồn một vía dương tiền về căn được thông về căn được thông này cầm ra một vía hay soft này anh ấy trong cái vía bờ này tiền chơi bờ tiền mà số ở bờ thì nhé và bắt đầu mà tiếp nơi khang crown này cái loại digital đấy anh ấy vừa bài hai chia lẻ cái nào bây giờ do digital vừa bài hai lẻ cái nào bắt đầu bài nắng bây giờ do analog lại vừa bài hai bài này nhé lẻ cái nào chia bằng toát bài này hay bây giờ do analog dot vừa bài hai bài này lẻ cái nào chia bằng toát cho chơi bài này chẳng nét ở này chọn màn mùi nắng đã mùi nắng hay là khi đầu tới digital sẵn hay bờ sân dương cái loại này cái loại size của vía chẳng về miền lơ miền khang lơ khang cào mà anh ấy đời size vía vía bờ hai mà lơ cào nhất đời size dương dấu size A and B bây dương dấu size A chẳng vía display từ đặt khang lơ như thế này vía lột ta bật trong riêng bật play mà dương ta từ lơ như thế ta bây dương dấu B vía một cào này nhé đó này vía lột một cào ba hai mươi tiết sẽ tôn cho mùi nâng hàng lý cả lại start point của tiêu thật nhằm chọn với chạp đàn và toàn năng viết display chạp đàn bị thẩm nạ tới nét Oyo Spectrum bởi dưỡng
ឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំចង់ឲ្យវា display វាធំនេះខ្ញុំ click វាមួយធំហ្នឹងមកហើយ end point របស់វាឲ្យវាធំណាដល់ធំណាណាឥឡូវខ្ញុំឲ្យមកដល់ធំនេះខ្ញុំ click លេខហ្នឹងទៅបាទហើយ sign ខ្ញុំយក a ហើយឧទាហរណ៍ថានេះខ្ញុំអត់យក digital ទេខ្ញុំយក analog line ណាហើយកន្លែងនេះយើងអាចសេរីនៅ frequency របស់វាណានេះឲ្យវាចេញណាឃើញទេខ្ញុំអត់ចង់ឲ្យចេញរឿងលក្ខណៈស្រួយស្រួយអញ្ចឹងខ្ញុំទីង frequency វាឲ្យរៀងឃើញកោមហើយឲ្យឃើញជាដូចទឹករលកអញ្ចឹងណាបាទអញ្ចឹងអ្នកនរគ្នាអាចសេរីវាមើលតិចតាមហ្នឹងទៅហើយកន្លែងនេះកម្រាស់របស់វាខ្ញុំយកតូចបានហើយខ្ញុំយកតាម7ទៅបានហើយអូខេអញ្ចឹងបតរបស់យើង Audio Spectrum ហ្នឹងវានឹងលោតទៅតាមចង្វាក់ភ្លេងរបស់យើងនេះអា MP3 របស់យើងហ្នឹងណាបាទខ្ញុំចុចលើវាវិញបន្តមកទៀតអ្នកនរគ្នាកន្លែង mood នេះកន្លែង mood នេះបើយើងចង់នេះយើងអាចដូរវាណាលេង style របស់វាខ្ញុំដូរវាទៅជា overlay ទៅខ្ញុំដូរទៅជា overlay ខ្ញុំរើសយក overlay ចឹងមកអញ្ចឹងវានឹងបដូរលក្ខណៈទ្រង់ទ្រាយរបស់វាបែបនេះឃើញទេវាទៅស៊ីសាច់គ្នាជាមួយនឹង background របស់យើងណាអញ្ចឹងយើងអាចរើសមើលតាមចិត្តតាមការត្រូវការរបស់យើងទៅខ្ញុំដូរវាដាក់នេះខ្ញុំដាក់ add ខ្ញុំដាក់ line ណាអត់មានអីប្រែប្រួលអញ្ចឹងខ្ញុំដាក់ជា overlay វិញបាទបាទអញ្ចឹងបន្ទាប់ពីយើង end អញ្ចឹងហើយខ្ញុំនឹង preview វាមើលអូខេអញ្ចឹង2នាទីទី0ណាពី0 second រហូតដល់15យើងឲ្យ display lyric ទី1ណា lyric ទី1របស់យើងបាទហើយបន្តមកទៀតចាប់ផ្ដើមពី second ទី15យើងឲ្យ display នៅ lyric ទី2ណាបាទបាទអូខេអញ្ចឹងតកតងជាមួយនឹងការ add នៅ lyric ក៏ដូចជា audio spectrum ទៅក្នុង video របស់យើងនៅក្នុង music cover នេះគឺយើងធ្វើរបៀបហ្នឹងហើយយើងនឹងជួបគ្នានៅ video បន្តទៀតអរគុណសម្រាប់ការតាមដាន